riigihalduse minister Jaak Aab oli möödunud reedel oma esimesel töövisiidil Ida-Virumaale ning kohtus omavalitsusjuhtidega . kohtumiste põhiteemad olid piirkonna tulevik ning Ida-Virumaa programm . põhiline jutt käib ikkagi haldusreformist ja , ja , ja maavalitsuste reformist , et see puudutab praegu omavalitsusi kõige rohkem . et valmisolekust võtta üle teatud ülesanded maavalitsustelt , võtta üle ka riigid teatud ülesandeid , ja , ja noh , kuidagi maandades haldusreform niimoodi mõistlikult , noh kutsusin üles just , et volikogud võtaksid need vajalikud otsused vastu , et arendustegevust hakata koos tegema siin maakonnas , et ühistransporti koos korraldama hakata , et need oleks õigeaegselt tehtud ja siis saab riik ka need ülesanded normaalselt üle anda . perioodil kaks tuhat seitseteist kakskümmend üks on riigil kavas Ida-Virumaal investeerida üle saja kuuekümne miljoni euro investeeringuid tehakse ettevõtluse , sealhulgas tööstusalade ja külastusobjektide arendamisse , haridusse , kultuuri , turvalisusse , tervishoiuvaldkonda ning elukeskkonna ja transpordiprojektide toetamiseks . lisaks on erinevad ministeeriumid kokku leppinud circa saja viiekümne riigiasutuse töökoha viimiseks Ida-Virumaale . samuti otsitakse vahendeid ka täiendavateks investeeringuteks .